العظيم أستغفر الله العظيم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أرواح مشايخنا معلمين من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يعيد درجاتهم ويعيد علينا من بركات علومهم نفخاتهم وخصوصيتهم في الدنيا والآخرة. سر النبي على النبي سر سورة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا حمدا يوافي نعمه ويكفي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. روينا في صحيح مسلم أيضا عن سمرة بن جندب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب الكلام إلى الله تعالى أربع: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا يضرك بأيهما بدأت. Syukur alhamdulillah, segala puji bagi Allah Azza wa Jalla atas taufik, hidayah, inayah. Ya Allah, limpahkan pada kita salawat dan salam. Semoga selalu tercurah deras ke hadrat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga akhir zaman. Habibullah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Satu ucapan yang paling diketujui oleh Allah Subhanahu wa taala, satu zikir yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ahabbul kalam ilallah arba'un. Ada empat kalimat yang Allah ketuju dengan empat kalimat itu jika kita ucapkan berulang-ulang penuh penghayatan. Yang pertama subhanallah. Pertama subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ini empatnya pian. Jar Nabi la yadurka bi ayyihima bada'ta. Barang ajakah nang di manakah nang didahuluakan. Apa nang la ilaha illallah kan diawalakan. Terserah aja, yang penting empat ini pian. Ada beberapa hadis yang agak terhuruf-huruf. Kalau kita kan sesuai subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, macam tu. Tapi kalau ada yang paling-paling, nak ingatakan hadisnya ni pian, la yadurruka bi ayyihinna bada'ta. Kalau papa mun tak paling-paling, kalau papa nang mana didahulukan terserah saja. Diriwayatkan pulang an Juwairiyah ummul mu'minin radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja 'indaha bukratan hina shalla subh wa hiya fi masjidiha thumma raja'a ba'da an adha وهي جالسة فيه فقال ما زلت اليوم على الحالة التي فارقتك عليها قالت نعم
Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam laqad qultu ba'daki arba'u kalimatin thalatha marratin law wuzinat bima qulti muzul yaumi lawazanathunna. Diriwayatkan dari Ummul Mukminin Juwairiyah yang termasuk pemimpi ulun nih, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu Rasulullah giliran di rumah Sidin, giliran Juwairiyah. Jadi jamaah rahimakumullah, ceritanya Rasulullah bermalam di rumah Juwairiyah, dan Sidin ini pas subuh Ummul Mukminin Juwairiyah ini sudah mulai berwirid dah. Sidin sebelum subuh Nabi turun tanah, sebelum subuh berwirid. Hina salat subuh, sung-sung sudah. Akan biasa kalau ibu-ibu itu bu sung-sung berwirid sudah. Ada yang baca Quran jam 3 itu sudah. Ada yang dia apa macam-macam dari mahadangi sembahyang subuh nang bini berwirid. Rasulullah SAW turun ke Masjid Nabawi. Jadi jamaah rahimakumullah, di Masjid Nabawi kan biasa Rasulullah SAW. Kemudian Rasulullah SAW boleh dilihatinya Sayyidah Juwairiyah ini masih duduk dalam keadaan berwirid tadi juga. Jadi sebelum subuh sampai 5 subuh Mahajir Rasulullah macam ni berwirid, agak mengganggu Nabi. Lalu Rasulullah SAW telah pulang ke Masjid Nabawi sampai waktu duha. Kayak gitu ni lah. Sampai kan biasanya kita sampai sholat isya kan kita kan sampai jam 11-an lah, sampai jam 10 jam 11. Jam 10 jam 11 Rasulullah SAW balik pulang ke rumah Juwairiyah karena masih giliran Sayyidah Juwairiyah. Ternyata beliau dapati Sayyidah Juwairiyah masih duduk khadil wirid, panjang banget wiridnya Sayyidah Juwairiyah. Faqala ma zalatil yawma ala halati allati faraktuki alaiha. Ya Rasulullah, ikan dari tadi tu mungkin lah, dari subuh-subuh tadi. Qalat na'am, inggih ya Rasulullah. Rasulullah SAW pun peribahasanya itu lamun kita tu himung paham. Tapi jamaah rahimakumullah, ibarat perempuan itu ibadahnya unik, pahala nangganalnya itu unik. Pahalanya itu pian tabilainya maharagu rumah tangga. Kan bagusnya tuh Rasulullah turun memasak kata. Ini kadang berwirid aja sampai tuntung subuh masih berwirid dia. Teh kadada, wadai untuk kadada, lempeng apa lagi kadada, nasi kuning sudahnya, karena ini apa-apa dimakan. Keluar pulang Rasulullah, ke Masjid Nabawi tadi memberikan tausiat kepada ashab, pada para sahabat-sahabat sini. Bulik pulang, Sayyidah Juwairiyah berwirid pulang, masih berwirid. Pada saat itu jamaah rahimakumullah, Rasulullah ingin mengajarkan teknik yang paling bagus gasan ibu-ibu untuk berwirid, untuk berzikir. Ya kan pernah mendengar kan di semalam itu kalimatan khafifatan fi lisan. Itu apa ada dua kalimat yang paling ringan di lidah. Saqilatan fil mizan.
Apabila timbang ganar banar, berat banar, habibatan indar rahman. Apabila dibaca itu diketujui banar oleh zat Allah Maha Rahman. Apa kalimatnya? Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Hambalan nak sugih gitu. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Astagfirullah. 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 Itu dibaca sini. Misal atau misalnya subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah ahli besar juga la ilaha illallah la ilaha illallah sampai jam 10 waktu duha. Maka jamaah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad kuntu ba'daki kam tahul jazil. Aku tadi sempat membaca nih, aku sempat membaca aku melihat Ika membaca berwirid, aku pun membacaan jazil. Tapi aku nangku baca tadi arba'a kalimatin, 4 kalimat aja jazil. 4 kalimat aja. Salata marat, dan 4 kalimat ini ku baca 3 kali. 4 kalimat nih ku baca 3 kali. Lawuzinat, jikalau 4 kalimat yang ku baca 3 kali ini ditimbang. Nah, ditimbang 4 kalimat jangan baca, tapi ku baca 3 kali. Ditimbang bima kulti muzul yaum, dengan apa nang ikam baca wahai Juwairiyah sejak sebelum subuh tadi sampai jam 10 nih. Lawazanat hunna, masih setara lagi, masih kawa ma'alai, masih kawa sepadan lagi. Jadi jamaah rahimakumullah, dalam riwayat lain dalam kitab Imam Tirmizi, Rasulullah pun bersabda, ala u'allimuka kalimatin takulinaha, hendaklah ikam disini ku ajarkan dengan kalimat yang ikam baca tu tadi. Dengan ikam baca kalimat ini dapat mengalahkan wirid yang ikam baca tadi. Itu kalimatnya. Jadi jamaah rahimakumullah, nah nang yang terbuat dalam mimpi itu nang kalimat ini. Jadi waktu itu ulun seakan-akan jadi budaknya Sayyidah Juwairiyah. Budaknya Sayyidah Juwairiyah. Ruangan ulun tuh halus benar. Tempat masaknya tuh nah bedongkong di situ. Rasulullah tuh membulik limbah dari Masjid Nabawi. Memadahi Sayyidah Juwairiyah, ya nang ini ulun dangarakan. Hendaklah jisidin apalah jari ikam. Sini padahal Sayyidah Juwairiyah, tapi ulun sempat mendengarkan, kan melihat sidin berucap. Apa kalimatnya? Dalam hadis Sahih Muslim. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi, kalau menurut Imam Tirmizi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi zinata 'arsyihi, subhanallahi midada kalimatih. Ada banyak beda naskah, cuman ini nak handap aja dulu lah. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi. Ini seakan-akan Rasulullah mengajari kita teknik cepat untuk mendapatkan pahala banyak. Asal kita nih connect tuh otak lawan muntung. Jangan kayak tadi subhanallah connect lah dengan otak pian. Ketika mengucap subhanallah, apakah otak pian merespon Allah Maha Suci? Bila menyambat Allah kada Maha Suci dalam otak, berarti kada connect, kada tersambung.
Tadi misalnya alhamdulillah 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 alhamdulillah. Jika otak kita tidak menyebut segala puji bagi Allah, Dia yang paling baik yang Allah, bila kan tersebut dalam otak kita berarti kita connect. Atau juga mulut menyebut Allahu Akbar, jika otak tidak menyebut Allah yang paling ganar, Allah yang paling utama, maka itu zikir kada connect, hanya zikir lidah, zikir kosong, zikir yang tergumpal-gumpal di muntung aja gitu, sumpal-sumpal di muntung gitu aja, masuk ke rakungan kada, tikasnya di tenggorokan aja, karena masuk ke hati. Itu zikir gitu. Nah, jadi jamaah rahimakumullah, bila kita ucapkan sepenuh hati, sama masuk ke hati tadi, lidah mengucap, hati mengucap, otak pun sama. Subhanallah wa bihamdi adada khalqih, seakan-akan berucap kita ya Rabb, ya Allah. Ulun mengucapkan tasbih subhanallah wa bihamdi sebanyak ciptaan pian, sebanyak ciptaan pian, sebanyak benda yang pernah pian ciptakan, sampai jumlah malaikat dah. Saya itu pak, ulun hendak saya itu ya Allah mengucapkan subhanallahnya. Berapa angka yang keluar dari ciptaan Allah, itulah angka yang keluar untuk subhanallah ulun ini, untuk zikir ulun ini. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqih wa ridha nafsih. Subhanallah, ulun ucap ya Allah subhanallah wa bihamdihi sampai pian himung. Kan ada kita tuh wirid berzikir, berapa kali yuk sekira-kira Allah tuh himung. Kan Allah tuh ketujuh benar kita menyembah subhanallah wa bihamdih. Cuman kita kada tahu sampai berapa jumlah Allah tuh ketujuh lawan kita. Maka Rasulullah melajari, bila kamu tahu sebutlah subhanallah wa bihamdih wa ridha nafsi, sampai hati pian, sampai pian ridha ya Allah, wa ridha nafsi, ridha zati, wa zinata arsy, wa zinata arsy, dengan seindah-indah seperti keindahan arsy, dan setimbangan seberat ibarat zikir subhanallah bihamdi ini diibaratkan ukurannya kayak ibu jarinya. Ulun mengucap subhanallah bihamdi ini ya Allah sampai tak kumpul seberat aras pian. Wa zinata arsy subhanallahi midada kalimatih, dan ulun mengucap subhanallah wa bihamdihi tadi ya Allah midada kalimati, sejumlah banyaknya kalimat-kalimat pian, ketentuan-ketentuan pian. Kalimat Allah ini tidak hanya sebentuk khabar tapi juga qadar. Ini kan macam ni subhanallah wa bihamdihi adada khalqih, dengan subhanallah wa bihamdi midada kalimati, banyak mana ya, banyak midada kalimati. Kenapa jamaah rahimakumullah, kalau kita berzikir maha suci subhanallah wa bihamdi adada khalqi, sejumlah makhluknya, makhluk Allah tu berapa ya ini? Makhluk Allah tu ini berapa? Segala-gala makhluk Allah yang pernah dilihat manusia itu apa ya? Banyaklah, sampai planet juga, sampai batu-batu itu nah juga, pasir di pantai itu nah, hitungnya itu makhluk Allah juga. Daun-daun yang pernah tumbuh gugur pulang, itu yang disebut adada khalqi, tak terhitung. Tapi jamaah rahimakumullah, dibanding dengan kalimat subhanallah bihamdihi midada kalimati, ini banyak lagi.
Kenapa banyaknya? Karena kalimat Allah ini selalu dawam, dan itu kainan yang akan datang, makhluk yang akan datang yang belum keluaran itu sudah termasuk dia. Ya kalau yang bayi-bayi yang belum keluar itu dihitung juga sebanyak itu panggil Allah. Jadi jamaah rahimakumullah, Nabi mun ikam lah mengwiritakan ini 4 kali aja. 4 kalimat aja dibaca 3 kali. Baca 3 kali. Bila ditimbang dengan wiritikam yang penambahan tadi sejak subuh tadi sampai jam 10 ini lawazanat hunna setara aja sedin karena ma'alahi. Makanya jamaah rahimahumullah, dalail tuh memiliki jenis salawat yang kalimatnya midada nih tambahannya midada atau adada khalaqa fis sama adada khalaqa. Itu apa? Itu Imam Ahmad Zazuli Sidin melajari dengan kita untuk pintar mengucapkan salawat. Makanya dia mun dihitung-hitung salawat apa yang paling banyak? Dalail. Kan ada macam-macam tuh sebutan-sebutan. Salawat apa yang paling singkat? Ya. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi. Salawat apa yang paling tinggi? Salawat apa paling hebat? Ibrahimiyah. Salawat apa yang paling kalau ditimbang tuh, kalau diukur tuh paling banyak pahalanya? Dalail khairat. Kenapa? Karena mengucapkannya tadi nah kayak apa salawat Ibrahimiyah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita wa barakta wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid adada khalqihi wa adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatih. Nah, salawat itu dalam satu kalimat akhirnya dibaca sekali tapi minta kepada Allah dihitung berjuta, bertriliun, berkuadriliun kali sampai angka itu kalau disambat lagi. Angka itu kalau disambat. Ini di atas miliar pun apa ada sembilan sambatannya? Triliun lah, bilion, triliun. Di atas triliun, bilion. Mau bilion boleh pulang. Di atas triliun, kuadriliun. Kena tuh keluar tuh tahun ini kena bahasa-bahasa nang gitu. Di atas kuadriliun, apalagi lihat lagi ulang. Jadi jamaah rahimakumullah tuh di Dalailul Khairat melajari nang ini yuk cepet baca. Setiap hizibnya selalu ada kalimat-kalimat nih. Kenapa? Karena memanfaatkan ajaran Nabi SAW untuk berzikir dengan cerdas. Bacanya pendek tapi pahalanya ganal banar, banyak banar, hibak banar. Sehingga apa? Sehingga ibu-ibu misalnya kawa membagi waktu untuk kebutuhan keperluan rumah tangga yang lain. Kan ada kainan yang masa-masanya buirit aja berzikir aja. Anak ada taharagui, anak ada bangunakan. Nah, banyu kada tolak, banyu kada terjarangakan. Ya kalah nasi kada panasi untuk kada gawe buirit aja sedin melaju lagi. Bagusnya jamaah rahimakumullah wiridnya jan Nabi gaya ini aja. Mun kepepet tuh waktulah gaya ini aja.
subhanallah bihamdi, adada khalqi, subhanallah bihamdi, rida nafsi, subhanallah bihamdi, zinata arsi, subhanallah bihamdi, midada kalimatih. Nah kita aja 4 kali nih, dibaca 3 kali, 4 macam tadi dibaca 3 kali, itu sama jamaah rahimakumullah pahalanya dengan orang yang berwirid sejak subuh tadi juwairiyah ikam dari berwirid sampai jam 10-an duha. Jadi jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, nih Rasulullah mengajarkan lawan kita supaya berzikir itu berpintar-pintar. Berpintar-pintar pilihin yang bagus disini. Wirid tu pilihi mun kawa jamaah rahimakumullah dengan wirid ini tadi kita sesuai permintaan. Subhanallah bihamdi adada khalqi, sebanyak makhluk pian ya Allah. Subhanallah bihamdihi wa ridha nafsi, sampai pian himung ya Allah. Subhanallah bihamdihi zinata arsi, seberat arsy ya Allah. Subhanallah bihamdihi midada kalimati, sejumlah kalimat pian yang sempurna ya Allah. Nah, asal otak kita berpadang gitu, ulun mengucap subhanallah bihamdi sebanyak ciptaan pian, ulun mengucap berzikir subhanallah bihamdi sampai pian ridha, sejumlah kalimat yang membuat pian ridha. Ulun mengucap subhanallah bihamdi seberat arasmu ya Allah. Ulun mengucap subhanallah bihamdi sejumlah kalimat-kalimat kau yang sempurna ya Allah. Asal otak kita berucap begitu. Amun kita berwirid kosong aja, nang kita gulung-gulung di muntung aja, ada kurang-kurang gitu nah. Wallahu a'lam, apakah Allah akan menerima atau apakah Allah akan memberikan fadilah yang sama, wallahu a'lam. Tapi mudah-mudahan orang yang asalnya zikirnya zikir lidah aja, nang tergulung-gulung ya, sumpah-sumpah di muntung aja, subhanallah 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 subhanallah, la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah, kan di muntung aja dah. Akhirnya tertagok juga kerakungan, rembes juga ke jantung, rembes juga ke tulang, sampai menjadi nih kita terbiasa dan memaknai zikir kita. Bila sudah memaknai dengan zikir, berarti disebut dengan zikir yaqzah namanya, bukan zikir ghaflah. Tadi zikir ghaflah itu adalah zikir yang hanya tergumpal di muntung, yang hanya tersumpal-sumpal di situ saja, kada masuk ke awak. Bila sudah zikir yaqzah adalah zikir yang betul-betul meresap ke tubuhnya, insyaallah yang berasa belain pada pandang lain. Nah itulah hadis terakhir. Ruwaina fi sahih Muslim aidan an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya. Jadi zikir yang paling utama yang diketujui Allah dan diketujui Rasulullah. Ini sepasang nih. Kalau kita jamaah rahimakumullah, kan semalam belum pernah melontarkan pertanyaan, zikir apa jalan yang paling diketujui oleh Allah? A. Quran, B. Salawat, C. Istighfar, D. Subhanallah bihamdi subhanallah azim. Bu, zikir apa yang paling diketujui Allah? A. Al-Quran, B. Salawat, C. Istighfar, D. Subhanallah bihamdi subhanallah azim. 100% dari jemaah ulun tuh kan yang memilih D. 100%. Yang paling banyak B. Salawat. Salawat guru ya. Semalam turun ceramah. Yang paling ketujui Allah juga. Ada nang Quran, la ilaha illallah rasanya Allah. La ilaha illallah.
ada nang menyambat salawat nang paling baik untuk dituju Allah, ada nang istighfar. Tapi nang D ini nang subhanallah bihamdi subhanallahil azim sikung iku ngering milihnya. Tapi jamaah rahimakumullah, tuh Allah ketujuh. Ini kalau Allah dan Nabi ketujuh bang, A. Al-Quran, B. Salawat, C. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar, D. Astagfirullah. A, B, C, D. B. Zikir yang diketujui Allah dan diketujui oleh Rasulullahnya. A. Baca Quran, B. Salawat, C. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar, D. Astagfirullahalazim. Apa ya? A, B, C, D. C. Pian? D. D. Ibu-ibu apa sih ibu apa aja? Bujur benar tuh. Semua benar. Ini hadisnya hadis Muslim. Ini bukan ulun menyambat lah, Rasulullah SAW menyambat. Lain ulun. La an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar ahabbu ilayya. Dan ucapan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, nih aku ketujui, malah aku lebih ketujuh kalimat ini mimma tala'at alaihi syams, melebihi tempat terbitnya matahari, yaitu dunia dan seisi-isinya. Berarti Rasulullah ketujuh kalimat ini. Allahnya apa? Allahnya itu tadi kalimat ini habbul kalami ilallah, yang paling diketujui ucapan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La yadurruka bi ayyihin badat. Kada peduli namanya berdahulu, namanya berdudi. Yang penting empat kata ini diketujui oleh Allah, diketujui Allah oleh Rasulullah atas ucapan Rasulullah. Nah, ini Rasulullah menyambat dan ulang. Bapak kayak apa salawat Ustaz? Nah, judulnya lain pulang. Tapi yang jelas nih bab nang kita baca ini adalah bab zikir nang di awal-awal kitab azkar, pasti mengucap dipilihkan zikir-zikir nang paling paten. Jadi kalau kepepet, kalau misalnya apa yang bagusnya nang ini aja sudah pian pilih. Salawat bang, oh salawat jelas ada juga, tapi belum sampai lagi karena ada bab tentang salawat. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa kita, dosa orang tua, anak keturunan kita. Dan Allah Azza wa Jalla limpahkan taufik dan inayah, sehat wal afiyah, terlindung dari segala wabah, sehingga kita sudah beristiqamah dalam ibadah, tetap usir pada husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Salah khilaf ampun maaf, bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kita pendakanlah Turuk Al-Fatihah. Allah insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Madina bi hudaka waj'alna mimman yusari'u fil qalat wa lina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa saq. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel, ni'mal mawla, ni'mal nasir. La hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. اللهم يسر لنا والحاضرين زيارة مكة والمدينة لهذا الحج والعمرة بجاه حبيبنا ورسول الله. ربي يسر ودعاء سلم بتمام الخير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.